Hyang-hyang Semar. Boleh nih, Semar, jenenge sisi aja makejang. Sisian sira rama ya mémé kita bersama. Lah, sing songaken kanti di kanang talingan temakruwunan. Nah, cening, cening sisian, sisian mémé anaké uga déwa cening. Melang, melang, nah, bébékan kuping déwa cening. Oh, anu nih. Mapanana kanti di kanang kuran maka. Wiparaya pecah. Armor cayu di kanan sira rama ya mémé. Kadi aparan di temangke. Menawa wipraya abéla pati lawan sira rama ya mémé. Pang i déwa nawang kéngkén sakit keneh mémé jani awénang mémé kanti ngaukin anaké uga déwa. Ada musuh mai ka purin mémé ka umah mémé, nagih ngidih, nagih matiang mémé. Menjani lo kéngkén, ada keneh mabéla pati kapin mémé. Nah, né jani suba lautang. Eh, dia nganggo pisan nyainé. Ah, mungkin bapak pelajané. Mana pelajané diajari mémé? Katanya ini masih jauh hidup, yang hidup gua ada di sini, jogo di Pura Dalem. Sang Hyang Bhairawi. Aluh, mara wénten di kanan tungtung Mas Daka. Lah, pada ingetang dongos, lho. Apa itu? Coba aja ya, lho. Lawan sira Ratu Ratu Pangulun. Aluh, mara wénten di kanan tawang sini. Dengklengan, dengklengan, Mbak Desa, lo, desak, desak, meledak, ini ada yang pertiwi, lo. Bucu, bucu.